Bisa frankamente, e kos ku ta hasi mi tiki preokupá tambe, e petishonnan aki nan mi mes a formulá nan, no ta mi portefeuille, e portefeuille di ekonomia, pero lastimamente un ta tur ora bo por konta esunnan ku tin e responsabilidat pa nan karga esaki. Mi a formulá nan, presentá na Kolegio Ehekutivo, kual a bai di akuerdo ku esaki i nos a hasi petishon na Hulanda, a dura 2 siman pa haña akuerdo pa nan a sali, si no nan mester a sali for 2 siman i mei pasá. Pero entre tanto nan a sali, nos a spera mas rápido posibel nos pa haña kontesta. Bo por ripará ku no ta un kos apsurdo nos ta pidi tampoko. E pais di Barbados mes, por ehèmpel, kaminda ku si nan tin outoridat di kambia nan leinan di presupuesto, leinan di impuesto, a adaptá esaki kaba pa hasi netamente loke nos ta proponé tambe pa kobra riba FOB i no riba CIF. Mi ta bolbe ripití, esaki ta pa aliviá, esei no ta solushoná e problema. I na otro banda, e henter e propósito di loke nos ta pidi ta, no ta pidi, nos ta pidi pa baha e peso di impuesto. No lubidá, si e preis ta subi, kaba, ya kaba bo ganashi di impuesto ta subi, pasobra e impuesto ta un persentahe, bo ABB. Si e flete tambe subi, ta nifiká ku bo tin mas entrada di impuesto. Awor ta bai resultá si nos no kambi'el, gobièrnu ta bira riku, haña hopi mas sèn, pero ta sèn di saku di pueblo bo ta saka. Anto esei no tin intenshon di bo maneho di impuesto. Nos a komprendé tambe ku a prolongá e supsidio ku ta gobièrnu di Hulanda ta duna riba internet, etcetera, etcetera. Bo por konta nos tiki mas esaki tambe? Sí, nos a tuma nota di un notifikashon ku gobièrnu di Hulanda a pone 4.4 mion, si mi ta kòrda for di kabes, disponibel pa kontinuá ku e supsidio aki. Ta trata riba e supsidio di vastrecht riba koriente pa prolongá esaki pa un periodo pa evitá ku tin un slag duru pa e isla. Nos ta aplaudí esaki. Nos ta kere ku esaki ta algu benefisioso pa nos komunidat, pero mi ta kere ku e kombersashon ku Hulanda mester ta riba solushonnan struktural. Pasobra no por ta ku kada aña nos tin ku keda wak kiko ta bai pasa aña siguiente, mester bin un solushon struktural pa den forma ei por akapará pa e gastunan aki i duna nos pueblo un bon alivio.